La haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Itu sudah selesai. Itu mandi sembilan. Ya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah anak-anak itu akan takzim ke gurunya. Iya. De nacobi-cobiki nanae. Kalau pemimpin itu paling pokok. Karena istilahnya gurutta mandi karamah. Yang kedua, tidak akan kena santet. Kalau orang amalkan itu, de nakenna santet. Yang kedua, jin tidak akan masuk ke dalam tubuh orang yang mandi sembilan. Itu barakahnya. Makanya saya kasih tahu anak-anakku yang sering bangun tahajud. Ada yang biasa bangun sholat tahajud? Ada? Belum ada. Kalau ada yang biasa bangun tahajud, baca kalau sudah sholat tahajud, biar dua rakaat, baca dua zikir. Yang pertama, Ya Mubdi'u Ya Khaliq 100 kali. Iya. Namo iya tu paddissengeng makkalicubbue nasengnge gurutta muruntu manetto matu. Kalau baca itu, Ya Mubdi'u Ya Khaliq 100 kali di malam hari. Ini untuk penuntut ilmu. Saya pantang untuk meninggalkan zikir itu. Ada Alhamdulillah, ada tema yang diangkat, membumikan akhlak Rasulullah di era modern. Kalimat membumikan akhlak berarti sebenarnya kita ingin akhlak Rasulullah ini adalah mulai dari patokan sampai seluruh tindak perbuatan kita itu akan berpatokan kepada Rasulullah. Tapi itu tidak mudah, dena magampang. Cuman akhlak ini sebenarnya adalah buah kalau dalam tarekat. Ya, ko to mabbicara tareka, akhlak itu adalah buah. Makanya ada intinya. Engka intinna iyaro akhlak. Akhlak itu tidak lahir serta-merta. Makanya bisa biasa makkeda te pembentukan karakter. Tapi sebenarnya ada hakikatnya. Akhlak itu sama dengan listrik ini, balon. Iyaro balongnge engka cahayana. Iyaro cahayae adalah penjabaran untuk menerangi. Tapi balon tidak akan menyala kalau tidak ada strum. Dan strum itulah adalah inti akhlak sebenarnya. Makanya yang dicari anak-anak kita, iya isappae sitongenna makkokkoe, bukan akhlak dulu, tapi apa yang menyebabkan akhlak itu bisa tertanam. Iyaro jolo. Dan ternyata dalam tarekat itu tidak mudah, karena mulai dibentuk dari anak itu sebelum lahir. Makanya makkeda Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memangngi anakmu riolo temmu jajianna. Berarti pendidikan akhlak itu bukan pada langsung orangnya, tania. Jadi sebelumna, engka tu caramana gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah. Makkeda indo'na Nabitta makkunrai makanja ladde ampena, matanre siri. Ambo'na Nabitta aroane akhlaknya sangat bagus dan menjadi tokoh di masyarakat itu. Siruntu'i dua tau kanja, maka pasti jajiang wija-wija makanja. Itu kuncinya. Engka falsafana tomatoatta riolo makkeda, namo maga loppona taneng-tanengnge kokkui onrong roppoe, de'to name makanja buana. Iya. Iya nengka kaniki tuwo ko onrong roppoe, macommo memang, tapi de'na makanja buana tu. Iya. Artinya apa? Kedua orang tua inilah yang membentuk karakter sebelum anak itu lahir. Biasa ka magguru ko tau panritae dua tellu berkaitan dengan akhlak. Ternyata de'na magampang. Nomoro siddi, kedua orang tua. Engka ko haddesae rampei, Pak, makkeda iya ko engka tau pigau dosa loppo, tujuh turunannya itu tetap mendapatkan, engka mopa hawana iya tu. Bettuanganna iya ko engka macarepa ko tu indu'na yase, de nulle mapaccing sisengnge no tu. Iya, haddesa iyaro. Jaji, yako engka tau makkeda pangaloppoi ambo'na, tau kalasi indo'na, ana'na matu, tatta engka ko to sinrawe-rawe. Nasaba magai, makanan yang dia makan itu pasti engka pole okko tuttama. Kecuali anak itu dipisahkan. Iyanatu ampai ko mammaulu i tauwe tello nabawa. Nappitangngi tau panritae makkeda, iyatu telloe. Yako engka tello iti, nerrangi manu, mabbabboi matu, de nancaji iti, de nancaji manu, tettai mancaji iti. Tapi nacciori indo manu'e. Aga maknana? Yako engka anana de namakanja ampena, okko tu keluargana, ambo'na masalah, indo'na masalah, silessurenna masalah, bawai lao okko sikola agamae anakmu mutaroi. Taroi guru agama yang mendidik. Nasaba de nabaruba tu ananae, tapi dia akan mengikuti akhlak yang dibentuk di sekolah itu. Iyanatu ampai penting pendidikan agamae makkokkoe. Kemudian, narampesi tau panritae, itampu iya nanae perlu diisi dengan cahaya. Sering saya ceramahkan, magi nasuroki Nabitta majjenne sebelum berhubungan suami istri. Magi nasuroi majjenne ko to melo magguru, nasuroi majjenne ko to me mangaji, nasuroi majjenne ko to me massikkiri. Meki lao mattuntu paddissengeng mangkalinga pengajian nasuroki majjenne. Meloki magguru nasuroki majjenne. Kenapa wudu ini penting? Karena ternyata wudu ini adalah chip. Iyaro paddissengengnge makkui ko bahasa ilmiahnya. Al-wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Al-ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkirie cahaya. Al-Quran huwa nur, iyatu Korangnge cahaya. As-salatu nurun, iyatu sempajangnge cahaya. Kemudian Muhammad adalah nur, nurun Muhammad, wal malaikatu nur, iyatu malaikae cahaya. Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Na iyatu Puang Allah Ta'ala cahaya. Artinya aga? Iyako degaga jenne'mu muagguru, de namelo tama cahayae okki laleng alemu. Maka dari situlah kita temukan dalam kitab Ta'lim Muta'allim disebutkan engka anak-anak macca wettunna massikola, ranking okko sikolangnge, bahkan bergembira gurunya melihat, tapi sisenna temma deni pake paddissengenna, hanya dia yang pake. Kenapa? Karena ilmu yang masuk tidak ada wudu pada saat dia menerima ilmunya. Makanya engka tokko kitab Ta'lim Muta'allim, makkeda engka anak-anak de namacca, biasa-biasa, bahkan dianggap terbelakang. Tapi de napaja tuli majjenne ko melo i magguru. Setelah dia besar, justru dia yang dipakai ilmunya di masyarakat. Aga bettuangenna? Iyaro jenne'e, iyanaro pasisumpung yasengnge paddissengeng lokko watakkalewe. Iyana degaga jenne, pettassi mata-mata. Tapi iya ko engka jenne, maka cahaya akan masuk. Sama dengan listrik. Dia tidak akan masuk ke cahaya, ke listrik yang satunya, ko degaga nola. Maka jalur ilmu masuk ke dalam tubuh adalah wudu. Iyana ampai tau panrita rioloe, maladde nappasengeng, aja lalano to mappagguru narekko degaga jenne. Dan jangan belajar kalau tidak ada wudu. Nasaba magai? Iyamitu paddissengeng ipake matu paddissengeng engkai jenne'na. Makanya semua makkedaka onna meloi berhubungan tai suroi majjenne, nasaba nanti anaknya itu akan melahirkan cahaya. Iya. Ini yang penting untuk anak-anakku sekalian. Iyanatu ampai sitongenna, orang anggap biasa wudu ini, Pak Bu. Saya dulu menganggap biasa itu wudu. Makanya iyaro jenne biasa-biasa. Nanti saya baca buku bahwa kita ini didampingi 187 malaikat. 187 malaikat dampingiki. Matae bawang, mata saja, itu dijaga oleh 11 malaikat. Seandainya dena 11 malaikat jagai matatta, maka mata ini akan buta karena akan selalu melihat maksiat. Tapi nur itu akan selalu terjaga. Makanya, iyatu tau majjenne'e, nonrong malaikat. Dari situlah kenapa orang yang berwudu itu selalu diselamatkan. Makkeda Nabitta, siapa yang berwudu kemudian berangkat ke pasar, maka dia tidak akan ditipu. Iya. Paddissengengnge tama ko watakkalewe, narekko engka jenne pasti mabbarakka. Dan itu akan dipakai. Tapi iyana degaga jenne, itai matu. Hanya dirinya yang pakai. Ini penting dulu saya wasiatkan. Ini hal sepele, ko ianggap biasa mi. Makkedaki, iyaro jenne kan kegiatan ibadah sehari-hari, dianggap biasa. Bahkan anak-anakku yang hadir di sini, saya ingin kasih tahu satu amaliah. Ya, saya sering lakukan. Saya pernah dikasih tahu, cari hadisnya belum dapat sampai hari ini. Depa uruntui hadisnya. Tapi saya sering lakukan. Yang disebut dengan barakah wudu. Barakka'na jenne. Iya ko to majjenne, baca doa sesudah wudu. Kemudian ada air itu yang turun di siku. Kiri kanan. Dena meta, dena. Ada juga di ujung hidung. Itu kadang geli, magele-gele, kadang kita lepas. Jangan dibuang. Ambil tiga titik air itu di ujung siku kiri kanan, kemudian ambil di ujung hidung. Kemudian bacakan surah Al-Kautsar dan baca salawat, kemudian minum. Apapun yang kau hajatkan, insya Allah terkabul. Itu kuncinya. Ya, ko engka tau nakenna penyakit asma, suruh minum itu. Tapi 10 kali kita berwudu, untung narekko irure runtu akkadua, akkatellu. Kalau 10 kali kita berwudu. Kadang 10 kali kita berwudu, untung kalau dapat satu kali. Tapi akan pernah engka tu wae okko cappa'na ingae magele-gele, kadang mata. Biasa kita kasih begini, itu jangan dibuang. Ambil air itu, satukan, kemudian bacakan surah Al-Kautsar, baru baca salawat, kemudian berdoa. Apa yang kau hajatkan, kemudian minum itu. Orang yang tidak punya keturunan, kata guru kami, itu bisa punya keturunan dengan barakah wudu itu. Iya. Itu sering saya pakai ketika menemukan itu, tapi tidak selamanya. Makanya anak-anakku kalau berwudu, tarik pakaiannya agak ke atas. Kalau baju lengan pendek begini kan aman. Kalau sudah berwudu, ko puraki majjenne, angkat tangan berdoa. Ketika air itu turun di ujung hidung tidak mau jatuh, jangan dibuang, ambil itu. Niatkan untuk kecerdasan, itu bisa. Tapi tiga, siku, ujung siku dengan ujung hidung. Itu barakah wudu. Itu berkahnya itu saya diberitahu. Saya cari hadisnya tidak temukan. Tapi guru kami berpesan, "Ya ko muruntu iyaro na ala laloi." Nah, ini makanya saya wasiatkan ke anak-anakku. Sebenarnya yang kita cari itu cuma cahaya. Nasaba iya ko makanja'ni cahaya, insya Allah ilmu itu akan masuk dengan sendirinya. Makanya anak-anak ini penting sholawat, penting baca Quran. Saya dulu ketika kepala madrasah pernah mengikuti pelatihan yang bahwa ada IMENEF, ya, dari penelitian IMENEF, membaca Al-Quran 15 menit sebelum belajar, itu ternyata membuat anak itu cerdas. Ulama dulu itu ndak usah baca Quran, cukup baca suratul Fatihah. Ya. Cukup baca suratul Fatihah. Insya Allah, iya tu suratul Fatihah barakka. Apapun kita doakan, niatkan, insya Allah. Apalagi ada dua tempat. Ketika membaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Di situ minta. Yang kedua, "Ihdinas siratal mustaqim." Minta di situ. Jadi, ya ko ibaca iyaro, jangan dikasih kosong, jangan dikasih lewat suratul Fatihah tanpa ada doa. Aja dipalliwa bawang. Bacai, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dan hanya kepadamu aku menyembah, dan hanya kepadamu aku memohon pertolongan. Angin launi, kemudian ihdinas siratal mustaqim. Minta di situ. Purapi nappa ibaca siratal ladzina an'amta, mappannessaki lalenna tau mualengnge pappedalle. Mana itu? Annabiyina wal ulama'i wal auliya. Para nabi, para ulama, para wali-wali Allah. Minta itu. Nasaba iya tu paddissengengnge na tania to eganna ilolongeng. Tapi yang paling pokok adalah barakka'na. De mulle lolongeng manengngi paddissengengnge nappagguruangnge gurutta, tidak mungkin. Tapi jika ada kau dapatkan satu dan kau dapatkan barakahnya, insya Allah itu menjadi pelita. Iya. Itu ji wasiat saya, ndak banyak. Iya. Saya termasuk tidak pintar. Terus terang, Pak. De' umacca. Kalau lihat rapor dari pesantren itu amburadul. Tapi doanya guru-guru kami, doanya orang tua. Makanya kalau mau berhasil, ini anak-anakku, ini tiga kuncinya. Kalau mau berhasil, walaupun saya belum berhasil. Kalau mau berhasil, pesan guru kami tiga. Pertama, takzim kepada gurumu. Siapa yang pernah membuat gurunya menangis karena jengkel dan dia tidak minta maaf, maka pasti sengsara hidupnya ketika dia keluar. Dan saya sudah catat itu, Pak, di pondok pesantren. Saya catat beberapa santri yang pernah melakukan kesalahan dan tidak minta maaf. Catatannya masih ada di rumah, saya simpan. Itu di buku saya tulis. Ini santri, ini santri yang catatan itu ada namanya. Dan saya tulis tahun dan tanggalnya. Saya mau tahu apakah penjelasan ulama ini benar. Makkeda iya ko engka tau pura patetti wae matanna gurunna karena kemarahan gurunya karena dibuat jengkel dan dia tidak sempat minta maaf. Itai pakkalinoanna matu nakko selesai ko sikola. De nulle mitai deceng. Dan hari ini saya sudah lihat dari 18 santri yang saya tulis namanya, sudah 17 yang terbukti de namadeceng. Upoda memang ni terus terang. Masih ada satu yang saya tunggu. Tapi saya selalu doakan mudah-mudahan terhindar. 18 santri saya membina di pondok itu hampir 10 tahun. Saya catat namanya. Karena itu pesan guru kami. Iya nengka anak-anak sikola pura patetti wae matanna gurunna. Nasaba macai gurunna, masessai gurunna nataro. Gurunya meneteskan air mata. Iya tu ananae passabarenna, itai, de nulle madecengngi. Agi-agi najama tettai tassala. Rumah tangganya tidak akan tenang kecuali dia akan minta maaf kepada gurunya. Itulah pentingnya sebenarnya perpisahan. Di saat perpisahan ada malam ramah tamah, mestinya anak-anak itu sujud takzim kepada gurunya, meminta maaf atas kesalahannya mulai dari sejak masuk di sekolah itu sampai dia melangkahkan kaki keluar. Yang banyak orang menganggap ini hal biasa, tapi di pondok pesantren itu bagaikan hal yang wajib. Karena kenapa? Nasaba yakkitaurengngi anak-ana'e matu masolangngi narekko massui pole sikolae ketika dia tidak mengambil takzim ke gurunya. Itu kuncinya, Pak, Bu. Dan saya masih punya catatannya itu. Ini penting kusampaikan ya anak-anakku. Namo de mumacca, ko makanja'mui ada'mu, makanja'mui akhlakmu, engkau mentakzimi gurumu, insya Allah nalekko barakka Puang Allah Ta'ala. Iya paddissengengnge imonripi, nanti akan dimasukkan dengan sendirinya, dicas dengan sendirinya. Itu penting. Makanya iya tiasengnge barakka, nak, tania paddissengeng. Iya ko derajat, paddissengeng. Makana mega tau millau barakka, aga nillau? Millaui barakka, nomoro sidi memang poto-poto. Tania barakka iya tu. Yang kedua, kadang mengatakan barakah, tapi yang dia minta adalah ilmu, bukan. Iya ko barakka, derajat, sisalah. Iya ko meko yakka derajatmu paddissengeng. Makanya yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Iya ko meko yakka derajatmu paddissengeng. Tapi iya ko meko lolongeng barakka takzim, bukan ilmu. Sisala tu. Makanya orang yang tinggi ilmunya belum tentu itu barakah. Tapi orang yang berkah ilmunya pasti itu diberikan kemudahan dalam hidupnya. Nasaba magai, barakka memang tomi sappa. Iya ko paddissengeng mega mo banyak dan bisa masuk dengan sendirinya. Ilmu itu akan ikut. Saya kasih tahu anak-anakku yang sering bangun tahajud. Ada yang biasa bangun sholat tahajud? Ada? Belum ada. Kalau ada yang biasa bangun tahajud, baca kalau sudah sholat tahajud, biar dua rakaat, baca dua zikir. Yang pertama, Ya Mubdi'u Ya Khaliq 100 kali. Iya. Namo iya tu paddissengeng makkalicubbue nasengnge gurutta muruntu manetto matu. Kalau baca itu, "Ya Mubadi'u ya Khaliq," 100 kali di malam hari. Ini untuk penuntut ilmu. Saya pantang untuk meninggalkan zikir itu. Ada-ada saja jalurnya kau akan dapatkan ilmu itu. Iya. Jadi, "Ya Mubadi'u ya Khaliq." Iya, itu 100. Cukup dibaca aja, "Ya Mubadi'u ya Khaliq, ya Mubadi'u ya Khaliq," 100 kali setiap malam. Kau akan rasakan manfaatnya itu. Iya. Seakan-akan dibimbing itu. Yang kedua, ada juga zikir itu dipasangkan, jangan tinggalkan. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Kenapa? Siapa yang mengamalkan Ya Jamilu 100 kali setiap malam, ini pesannya Syekh Abdul Malik Al-Maliki. Aga napesengeng, nigi-nigi bacai Ya Jamilu 100 kali setiap malam. Bagi orang yang menuntut ilmu, maka Allah akan memberikan ilmu ladunni. Ya, ilmu ladunni itu adalah ilmu yang langsung dari Allah. Ketika kita menghadapi sesuatu yang susah, itu ada pertolongan, langsung bisa turun. Itu ilmu ladunni. Makanya ini Ya Jamilu ini membuka pintu-pintu ilmu ladunni. Ini anak-anakku, supaya kan sekarang berat. Kita tantangan sekarang. Makanya ya mau dua we. Saya minta jangan ditinggalkan anakku ini. Ya. Ya Mubadi'u ya Khaliq. Yang kedua, Ya Jamilu. Untuk anak yang menuntut ilmu. Dua zikir ini jangan tinggalkan. Iya, ko de mubacai ko bangun tengah malam, jangan tengah malam. Baca sesudah sholat Isya. Kalau sudah mi sholat Isya, baca mi itu. Atau sebelum sholat subuh. Kalau tidak bangun tahajud, sebelum sholat subuh baca itu. Saya kasih tahu 40 hari jangan terputus. Kalau nanti sampai 40 hari kau akan rasakan sendiri. Mulai belajar itu tidak butuh waktu lama. Iya. Biasa magguruki maketta nappai paham. Iya. Susah baru mengerti apa maksudnya. Kalau engkau amalkan ini, insya Allah itu dibukakan. Itu seakan-akan ada yang membimbing secara langsung. Makanya yang tidak bangun tahajud ya, kalau bangun sholat tahajud itu yang lebih bagus. Pas selesai sholat tahajud, baca itu. Iya. Yang 100-100 itu. Langsung kalau yang bangun tahajud. Kalau tidak, sudah sholat Isya atau sebelum sholat subuh. Iya. Itu kuncinya. Iya. Selain itu, zikir yang tidak boleh kurang adalah sholawat. Iya. Jangan kurang sholawatnya anak-anakku. Orang yang menuntut ilmu itu harus banyak sholawat. Harus menempel ke Rasulullah. Iya. Harus banyak menempel kepada sumber ilmu. Nabi itu adalah sumbernya cahaya. Dan cahaya adalah di situ lahir semua ilmu. Maka kalau orang bicara ilmu apapun, pasti membicarakan Rasulullah. Mau bicara matematika, pasti kembali ke Rasul. Mau bicara fisika, pasti kembali ke Nabi. Mau bicara Al-Quran, kembali ke Rasulullah. Mau bicara apa, tetap pasti kembali ke Nabi. Artinya apa? Induk segala ilmu adalah Rasulullah. Maka salawat adalah membuka pintu-pintu ilmu itu. Makanya kalau orang sekolah itu banyak baca salawat, ya. Banyak kalau jalan sementara naik mobil atau naik motor, sekarang tidak ada. Saya dulu masih naik mobil petek-petek ke sini. Ikut, ya, masih naik mobil petek-petek dari Penanong ke sini. Itu kita baca salawat sementara di kendaraan, ya, baca salawat. Kalau mau belajar, nak, baca salawat, ya, baca salawat aja. Biar tidak disuruh, baca salawat. Mau sholat itu juga disuruh baca salawat. Kemudian, saya masuk ke membumikan akhlak Rasulullah. Nabi sebenarnya itu begini, dikader betul. Dia yatim sebelum dia lahir. Ketika dia lahir, tidak lama kemudian ibunya juga meninggal. Pindah ke neneknya, neneknya juga meninggal. Jadi Rasulullah itu sebenarnya tidak dididik langsung oleh manusia, tapi memang Allah yang mendidik. Tapi apa hikmahnya, anak-anakku? Yang saya ingin kasih tahu begini, Ada dua pesan Rasulullah dalam hadis yang saya tidak pahami tekstual. De upahami teksi. Aga nomor sidi. Ajari anakmu memanah. Ini. Ajari memanah. Saya tidak pahami tekstual ini nanti hadis. Yang kedua, ajari anak-anakmu berenang. Iyaro Nabitta padang pasir nonroi. Degaga salo ko Makkah. Ko Madinah de toga salo. Tapi nasuroi arae pagguru anakna nange. Kira-kira kenroi nange. Itu kalau logika sederhananya dulu. Degaga salo, padang pasir mi sibawa bulu, naisuro nange. Pekkoni kira-kira. Artinya, itu ada dua maknanya. Bisa dimaknai tekstual, tumpukulu. Makkeda paggurui nange, okko wae. Makkiro. Yang kedua bisa maknanya. Apa makna berenang? Berenang itu alena makkuraga tanpa minta pertolongan orang lain. Jaji paggurui anakmu berusaha sendiri, aja naiko nonroi sanre. Biarkan dia berhasil dengan usahanya sendiri. Iya. Biarkan berhasil dengan usahanya sendiri. Pak, mega tau makkokkoe, indo'na mi marakkangi, ambo'na marakkangi. Kalau saya jangan. Pessangi alena, macculeangi alena. Tapi tetap dibimbing. Kenroko melo massikola, Nak, pitteni. Aja na idi jellokang, kadokko ko tama. Biarkan dia berusaha berenang sendiri. Pessangi na alena nange. Iye, aja na idi paggurui, pessangi. Iya ko purai labu, tokko mo tu pemeng. Begitu. Itu kuncinya. Saya pahami secara konteks. Yang kedua, paggurui anakmu memanah. Iya tu mappanae, Pak, eppa agaga ise'na. Nomoro siddi ditarik, itu fisik. Berarti latih fisiknya anakmu. Apa dena mungkin anak panae terlontar jauh kalau tidak ditarik. Berarti fisikna nanae jolo ilatih. Naiya nanae makkokkoe fisiknya mulai lemah. Iya. Dena pada di biasa loki galunge, loki darae, loki mage makkokkoe de. Maka memang sebenarnya sekolah perlu juga menggalakkan olahraga. Tidak bisa kalau tidak. Saba magai, iya na malemma fisik e, pallasangngi nanae. Iya na pallasang nanae, semuanya lemah. Lemah keturunannya kita, lemah. Pokoknya malemma maneng. Iya na dena makanja olahragana tauwe. Saya bisa keliling ceramah, Pak, tidak ada istirahat. Kadang 21 hari tidak istirahat. Kadang tidur nanti jam 2.30, bangun lagi ceramah subuh. Siang tidak ada tidur, kadang pindah pesawat ke pindah pesawat. Seandainya orang tua tidak mendidik dengan fisik, laba, Nak. Ya biasa ya massikola, depa ulo assikolangnge na jaji jama-jamakku. Liseri wae darongnge matu, anu-anu matu, depa tolo assikolangnge. Iya pun anake makkokkoe de gaga. Dan itulah yang melatih fisik. Iya. Di pesantren fisik lagi terlatih, jalan kaki bolak-balik. Ketika pulang, tidak naik kendaraan. Jadi itu fisik perlu. Maka anak-anak sebenarnya ini, kenapa orang Jepang tidak boleh anak sekolah naik mobil? Harus naik sepeda. Itu karena melatih fisik. Yang kedua, di Jepang tidak boleh tasnya dibawakan oleh orang tua, anak TK. Iya anak TK e de nawedding tomatoanna wiccangengngi tase'na anakna. Kapan orang tua didapati membawakan tasnya anaknya, maka orang tua itu akan didenda. Iya. Iya tu nanae tallima tase'na, onro abbeppana, onro abbo'na, sekaligus itu untuk pelindung ketika gempa bumi. Makanya tasnya Jepang itu pelindung kepalanya. Jadi iya ko gempai tappa natongkokang ulu. Makanya mahal. Harganya itu 4 juta tasnya itu satu. Saya ketika ke Jepang ceramah, saya mau beli satu itu. Makkedaka meka melli ciddi tase'na iyaro, tase' anak SD. Ternyata itu harganya 4 juta, padahal itu tas bekas. Bekas dijual dicakar, itu harganya 4 juta. Mancaji de welliwi. 4.000 yen. Bayangkan, 4.000 yen itu 4 juta. Magai, ternyata itu pelindung. Jadi, iya ko nateppai batu, de namarigaga. Itu saking kuatnya itu. Tapi itu tidak boleh, dan itu berat, hampir 5 kilo. Jadi, de naweddingi bawang. Itu melatih fisik. Na nanae makkokkoe lega, anak TK e, indo'na wiccangi tase'na, iteddungi. Taipenre otoe mangase. Onro tona depa nabosi nabolokang, nappai mallu bolokanni. Ini penting. Fisik ini anak-anak, olahraga harus kuat. Anak-anakku, olahraga yang paling utama sebenarnya pada usia-usia begini. Makanya Jepang itu naik sepeda. Demi gaga dia ko kampotta peraturannya ro makkeda massepeda. Mapprotes mana ko makkeda massepeda lo sikolangi. Padahal memang fisiknya harus dibentuk. Apalagi ko anak pesantren, kebanyakan duduk belajar. Iya anak make pak ka selesai sekolah rewa mopa. Iya anak pesantren kebanyakan duduk. Makanya memang harus fisik ini harus dilatih betul. Kemudian, aga nassuroang Nabitta, mega to tau de napigau iye. Sesekali berjalan kaki, jangan menggunakan alas kaki. Iye. Jadi, aku iya tu maderri malala, maderri dewa wasanala. Karena itu adalah terapi kesehatan. Nasaba iya tu ko pala kaji, ko maneng itu sebenarnya monro pusat saraf kita. Nah, ini penting. Kemudian, yang kedua, Nak, tadi saya mengatakan takzim kepada gurumu. Yang kedua, takzim kepada orang tuamu. Aja lalo mubellei tomatoammu ko massikolako. De mulle madecengi. Jangan bohongi orang tua. Pantang membohongi orang tua kalau sekolah. Iya. Saya itu terus terang, Pak, Bu. Saya sekolah di Makassar, kuliah di Makassar. Itu pun karena berkat gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Beliau yang bayarkan kuliah saya. Rumahnya juga aku tempati. Jalan kaki ke kampus itu dari Andi Tonro ke Alauddin. Tapi alhamdulillah, berkat doanya saya bisa begini, Pak, Bu. Tapi saya ingin kasih tahu bahwa iya ko meko lolongeng barakka, samanna tabbukka maneng masalah itu, minta doa orang tuamu, utamanya ibu. Iya mettoko indo'e millau doangengngi, insya Allah. Mungkin belum ada santri di sini, siswa yang pernah mencuci telapak kaki ibunya. Saya ketika kuliah di Makassar, buntu otakku. Satu semester, dua semester, tiga semester, pusing karena mengikuti pelajaran. Saya pulang naik mobil trek di Pak Baeng-Baeng, ambil mobil trek, lewat ke sini ke Enrekang, Pak bawa kaulu. Saya tinggal di atas kalasari mobil itu, tidak bayar. Jadi subuh-subuh saya ke Pak Baeng-Baeng. Apa yang terjadi, Bapak sekalian? Saya naik mobil itu, tiba pagi di sini, di seddena jambatangnge, tambah tattagattungnge. Saya jalan kaki itu ke Penanong. Jalan kaki itu ke Penanong lebih 10 kilo. Saya tiba itu sekitar jam 9 pagi. Hanya pergi mencuci telapak kaki ibu, baru saya ambil airnya, kemudian saya jalan kaki lagi pulang ke sini. Tunggu mobil dari Enrekang itu malam, baru saya ikut lagi ke Makassar, bongkar kaulu di Pak Baeng-Baeng. Itu hanya mengambil air telapak kaki ibu. Kemudian saya minta doanya, saya tidak minta uang, hanya minta doanya untuk ikut ujian semester pada waktu itu. Apa yang terjadi? Itu seakan-akan semua dibukakan. Saya ketika buka buku, itu seakan ada yang membisik, "Ini besok yang masuk di ujian, ini nanti yang masuk di ujian." Sehingga saya bisa meraih predikat summa cum laude itu di UIN. Mengalahkan lebih dari hampir 2.000 mahasiswa. Tapi tidak pintar, cuma berkah doa. Gitu. Ya, alhamdulillah. Makanya saya, nilai saya itu di kampus itu 4,0 sampai selesai. Itu. Bisa itu karena saya mengatakan saya tidak pintar. Tapi barakahnya ibu, saya mengatakan ini karena mencuci air telapak kaki ibu. Saya katakan jarang orang bisa melakukan itu. Tapi kalau mampu melakukan, kau akan lihat. Tapi dengan betul-betul minta ridhonya. Iya. Di sini anak-anakku mungkin berat. Tapi saya tidak usah mengatakan kalau tidak mampu, ndak usah mencuci telapak kaki ibumu. Cukup mengambil tangannya, cium, kemudian minta dia mendoakan kamu. Insya Allah, semua kesusahan akan diangkat. Kenapa? Mengalahkan doanya wali. Ya ko wali millau doang, engka mopa biasa halangi. Tapi ya ko tomatoammu millau doang aku, insya Allah. Makanya kalau mau ikut ujian, Nak, yang paling pertama yang kau harus minta doanya adalah ibumu. Insya Allah, mabbarakka tuh. Itu yang betul-betul ikhlas. Itu aja. Iyako makanja'ni akhlakmu lokko guru-gurummu, Nak, makanja toni akhlakmu lokko tomatoammu, insya Allah de nataro mariawako Puang Allah Ta'ala. Kau tidak akan dihinakan, pasti kau akan diangkat derajatmu. Itu aja. Ingat pesan saya. Kalau kau lakukan itu, tambah satu amalan, tambah satu. Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Jangan kurang 11 kali kau baca setiap selesai sholat fardu. Jangan kurang 11. Minimal 11. Surah Al-Insyirah. Iya ko iya tellue mamalkangnge. Pertama, taksim ke guru. Yang kedua, taksim ke orang tua, utamanya ibu. Yang ketiga, jangan pernah tinggalkan surah Al-Insyirah minimal 11 kali setiap selesai sholat fardu. Kalau tidak bisa, baca sisengnya ke 100 dalam satu hari. 100 dalam satu hari. Kalau kau amalkan itu, insya Allah, 10 tahun ke depan, kalau saya panjang umur dan kau panjang umur, kalau kita ketemu dan tempatmu tidak bagus, kasih tahu saya pembohong. Tandai muka saya, nakko. 10 tahun ke depan. Iya ko dena makanja kehidupanmu 10 tahun ke depan, kalau kau istiqamah amalkan ini, maka sampaikan kepada saya bahwa saya pembohong. Iya lalo gurukku, Nak, saya dikasih tahu guru kami, apa yang dia bilang? "Potong tanganku, Nak, kalau kau lakukan ini, na tidak kau diangkat derajatmu. Potong tanganku. Kalau saya meninggal, siram kuburanku dengan air panas. Kalau kau amalkan yang itu, kemudian kau tidak diangkat derajatmu." Itu aja kuncinya. Makanya tiga, takzim kepada gurumu, siapapun. Yang penting guru, takzim. Jangan katakan guruku dulu, tidak boleh. Guru TK saya masih hidup. Itu ada di Bulo, Bu. Namanya Ibu Selo. Itu masih hidup. Itu guru TK saya. Bayangkan guru TK saya, Pak, karena masih hidup. Saya biasa singgah. Kalau kebetulan lewat dia ada, saya akan singgah. Dan setiap di dalam doa, saya selalu ikutkan itu guru-guru. Mulai dari guru TK, guru mengaji. Saya selalu ikutkan doa. Saya doakan. Makanya itu penting, anakku. Takzim akhlakmu kepada gurumu. Kalau ketemu di jalan, mesti kau takzim kepada dia. Jangan di sekolah saja. Ketemu di pasar, takzim kepada gurumu. Dimanapun, kau harus takzim kepada guru. Akhlakmu kepada gurumu. Makanya di pesantren saya, Pak, yang paling pertama saya tekankan untuk pembina, didik anak-anak di sini dengan akhlak kepada guru. Itu aja. Saya salut dengan orang Madura, Pak. Saya biasa ke Madura ceramah. Saya itu kadang ketawa, tapi ketawa tapi merasa senang. Biar main bola, namo maggolo anak-anak e, ko engkai gurunna lalo, pajamana maggolo. Mamakko mana lewat gurunya, nanti lewat gurunya itu baru main bola lagi. Biar mobil gurunya lewat, diam betul itu. Itu takzimnya anak-anak kepada gurunya. Ketemu di pasar, namo mattengnga mammotoro. Kemarin Jamiatul Qurra wal Huffaz, ketika mengadakan musabaqah di, apa namanya, pertemuan di Tebu Ireng, itu kita lihat, ada anak-anak, kita sudah mengatakan, "Wah, pasti preman iya." Ada tattonya, gondrong. Tapi setelah mendekati pondok, kita berdiri di situ, dia langsung matikan motornya, motor RS King. Dia matikan, baru dia dorong. Ada sekitar 100 meter dia dorong, demi takzimnya kepada orang yang ada berdiri di depan pintu itu. Padahal dia tidak kenali ulama dari mana, tapi gondrong, pakai tato, pakai baju kos, tapi dia bisa dorong motornya. Di situ kita kagum bahwa bagaimanapun modelnya, tapi ketika ketemu dengan guru, pasti itu dia langsung tunduk. Kenapa? Karena murid di depan gurunya itu bagaikan mayat. Makanya makkeda te polo pappolo panni narekko gurumu suroko. Ini kuncinya anak-anakku. Dan di situ ji barakahnya, Nak. Iya, jangan coba-coba. Saya masih yakin sampai hari ini anak-anakku yang di YMP ini luar biasa. Karena guru-guru yang mengajar saya dulu masih yang mengajar di sini. Makanya saya bilang itu tidak akan hilang. Ibu Bahi dulu yang saya kagumi betul. Iya. Saya itu takut sekali dulu sebut baik, baru matanya begini sudah tidak bisa lewat di depan situ. Iya. Kita ini luar biasa, Pak. Tapi saya katakan, itu wasiat saya, Nak. Tiga itu ya, jangan tinggalkan. Takzim ke guru, siapapun. Ibumu, kemudian surah Al-Insyirah. Gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Ali Yapi pernah berwasiat itu, tentang itu. Surah Al-Insyirah ini surah hadiah. Pakai kalau baca sholat sunat, pakai itu. Baca surah Al-Insyirah kalau ketika sholat sunat, insya Allah. Itu keberkahan. Kemudian, penutup, saya ingin sampaikan begini. Ini kan tantangan sekarang semakin besar. Anak-anakku sekolah, insya Allah, hanya ada dua, saya titip kiri kanan. Guru, kenapa saya tidak menerima santri banyak? Saya nanya ke, biasa ka makkutana ko to panrita pahakiki. Yang paling pokok sekarang dilakukan tirakat. Jadi untuk guru-guru, termasuk saya, ini nasihat untuk saya, utamanya di sholat subuh. Kalau bukan sholat subuh, di sholat isya. Namo ciddimi wettu. Tapatehaiwi muridta. Karena sekarang sudah mulai terpisah batinnya anak-anak dengan kita. Mungkin karena keikhlasan yang kurang, atau mungkin karena banyak hal-hal yang sudah mengganggu. Tapi satu hal yang bisa menyambung ruhnya santri, ruhnya anak-anak dengan ruh kita adalah suratul Fatihah. Carana ibaca, pesan guru kami, baca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bacangi jo Fatihah Nabitta. Nappai baca Fatihah guru-gurutta. Dari mana kita mengambil ilmu? Akkada banni, kulluhum masyahina wa masyahi masyahina. Sininna gurukku nennia guru-gurunna gurukku. Kemudian bacakan Fatihah. Setelah itu, yang ketiga, ini yang pokok. Wa ila ruh, wa nafs, wa jasad. Nappa tingerang maneng sininna muridta, nappa tabaca Fatihah. Cicemmo. Supaya de nallupaiki santritta. Supaya terkoneksi. Tillau dongengi. Nasaba iyana terputus jiwanya, ruhnya terputus, iyako Fatihah sisumpung moi, namo maga battana nanae, iyako to mabbicara, insya Allah nangkalinga tu. Tapi iyako deni Fatihai, na dena sisumpung ruhe, namo pekko bate pangajari, mammakko moto ku yoloe, iyako to madde na matu, napigau si jamanna. Tapi ketika ruh terkoneksi, insya Allah. Iya, iya penting usampaikangi. Kemudian, sering saya ceramahkan, guru-guru jangan tinggalkan mandi sembilan. Ini yang pokok. Pemimpin jangan tinggalkan mandi sembilan. Ini mandinya para wali. Iyaro dio asera e jalalo tasalaiwi. Iya. Kalau anak-anak mau kita tidak, de istilahnya dena julekaiki anak-anak, dena julekaiki wija-wijatta, dena luta-lutaki wijatta. Kemudian rumah tangga tidak sering cekcok, amalkan saja mandi sembilan. Itu mandi wali. Yako Jumai, hari Jumat, lakukan mandi sembilan. Jadi caranya itu mandi sempurna, diomokki. Yako sukkuni selesai, ajjenneki, selesai majjenne, alaki wae okko passeroe. Nappai baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappai werru pakai hidung, baru siram kepala, seakan-akan Allah yang menyiram kepala kita. Kemudian ambil air, baca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman," tiup pakai hidung, baru siram sebelah kanan. Baru, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim," tiup pakai hidung, siram sebelah kiri. Ulang sebanyak tiga kali. "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Makanya disebut mandi sembilan karena sembilan kali. Tiga di kepala, tiga sebelah kanan, tiga sebelah kiri. Baru pakaikan penutup. Ambil air terakhir, baca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la haula wala quwata illa billah." Baca sembilan kali, baru tiup pakai hidung, baru baca kembali, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah." Itu sudah selesai. Itu mandi sembilan. Ya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah anak-anak itu akan takzim ke gurunya. Iya. De nacobi-cobiki nana. Kalau pemimpin itu paling pokok. Karena istilahnya gurutta mandi karamah. Yang kedua, tidak akan kena santet. Kalau orang amalkan itu, dia kena santet. Yang kedua, jin tidak akan masuk ke dalam tubuh orang yang mandi sembilan. Itu barakahnya. Makanya saya sampaikan, ini bukan untuk anak-anak, tapi untuk guru-guru, para pemimpin, amalkan mandi sembilan. Yang saya dapatkan sumber ulama yang mengajarkan mandi sembilan, yang pertama Kiai Hamid Pasuruan, termasuk Kiai Halil Bangkalan Madura. Yang ketiga, Guru Sekumpul Martapura, Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Itu semua mengajarkan tentang mandi sembilan. Karena mandi ini, ya ko naamalkan itu, ko tau sellebinengeng, insya Allah de nasara benena. Iya ko tau matoa mamalkangi, degaga anakna barani bali-bali. Ketika guru yang mengamalkan, tidak ada murid-muridnya wedding cobi-cobiwi tu tauwe. Kemudian ketika pemimpin yang mengamalkan, iya ko mabbicara degaga mulle poloi bicaranna yolona. Itulah yang disebut dengan mandi karamah, dan jin tidak akan masuk ke dalam tubuh orang yang mengamalkan mandi sembilan. Termasuk ilmu santet itu tidak akan masuk. Itu pesan guru-guru dan para wali ketika mengamalkan mandi sembilan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.